Igihugu c'Uburundi kirafise samuragwa Abagumyabanga twese turafise samuragwa bakenyerera rugamba murafise samuragwa bonera kure twese turafise samuragwa abahumure namwe murafise samuragwa Gisizi ngona namwe murafise samuragwa Imboneza y'amahonya kwigendera yakorewe mu gatanu Umugumyabanga uwo n'abasondi bose baramuzi ni Evariste Ndayishimiye Imboneza y'amahonya kwigendera yakorewe mu gatanu Umugumyabanga uwo n'abasondi bose baramuzi ni Evariste Ndayishimiye Imboneza y'amaho yarazi igihugu nde Igihugu c'Uburundi ubu kiramutswa nde Imigambi y'igihugu nindazo yibandanya Nindagiye kugwana urugamba rw'ubukene Imboneza y'amahonya kwigendera yakorewe mu gatanu Umugumyabanga uwo n'abasondi bose baramuzi ni Evariste Ndayishimiye Imboneza y'amahonya kwigendera yakorewe mu gatanu Umugumyabanga uwo n'abasondi bose baramuzi ni Evariste Ndayishimiye Igikumu ku nkona twari dutoye nde Nindagiye gutwara ijana kwijana Mu gihugu c'Uburundi twese tuyoboka nde Mu bikorwa rusangi tuzoshigikira nde Imboneza y'amahonya kwigendera yakorewe mu gatanu Umugumyabanga uwo n'abasondi bose baramuzi ni Evariste Ndayishimiye Umukuru w'igihugu turamukunda cane ni Evariste Ndayishimiye Imboneza y'amahonya kwigendera yakorewe mu gatanu Umugumyabanga uwo n'abasondi bose baramuzi ni Evariste Ndayishimiye Umukuru w'igihugu turamukunda cane ni Evariste Ndayishimiye Uri hejuru igenekerezo rya 17 ukwezi kw'icenda umwaka wa 2022 ngaha mu ntara yacu ya Rutana Abagumyabanga twasidukanye n'iyonka muri kino kibanza ca stade ya Rutana kugira ngo dukengurukire bimwe bivuye ku mutima umuvyeyi wacu nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi General Major Evariste Ndayishimiye ku migambi myinshi myiza yiyemeje kandi tubona kuri kiraranguka hano mu ntara yacu
ntayaga amasigara cicaro Imana yamuduhaye imutuzigamire. Ndabibukije hari ku itariki 8 z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'ibihumbi 2020 hari ngaha nyene mwa kino kibanza gihe yaraje kutugendera aje kurondera amajwi sivyo, niho yatwemereye imigambi myinshi myiza agiye kuturangurira. Muri iyo ndaja kuvuga mu mikeyi uwo nibuka cyane kandi wadushize ku nyota n'umugambi w'amabarabara y'amapave yo ngaha muri komine ya Rutana. Ayo nayo rero uno munsi umunwa ni jewe mugabo muri ko muraka kubicapu murabona ko byukuri ijambo ari rya Abagumyabanga isinzi bari ngaha bavuye baravyandika. Tumaze iminsi riko turabagendera no mu ndirimbo rabivuga bati munyamabanga dushikirire Reveriyano Ndikuriyo adushikirire umukuru w'igihugu amutubwirire yuko amazi yatwemereye twayaronse, amatara twayaronse, ati mugabe kiduhanze ni barabara baraza bagacishamwo. Mu yandi majambo bavuze bati ivyo yatwemereye byose ariko abiturangurira ati nibindi azobidukorera turihanganye. Tumukomera amashi rero nyene cyubahiro umukuru w'igihugu cacu Burundi umuvyeyi mwiza atayaga amasigara cicaro. Ayo mashi rero ategerezwa kuba menshi cyane gose. Nayo umuvyeyi dukubitse nk'iminota nk'ibiri basha tumukomera amashi menshi cyane. Amashi yanyine cyubahiro umukuru w'igihugu. Murakoze cyane. Amakomine yose rero kubera ko adashobora kuronka ijambo ubu nyene mareka kana ngo avuge ivya kenguruka mu vyo nyene icubahiro yabemereye bashimye kubishira ku mabanderole. Ngira murabibona, reka ngaruke ku civugo kimwe ca komine ya Gitanga cengico ndakivuze ko bavuga bati nyene icubahiro mukuru w'igihugu cacu Burundi waturamiye ku ifumbire ya fomi tuyironka ku giciro kitavuna none imirima irayagayaga. Ngira murabona ibigori nyene bisajya kwiyantuze yayo mwayibonye mbega ihengiriye hariya. Aya majambo rero bariko baravuga arahambaye cyane mu gihe tuzi yuko ku isi hateye ikiza Covid-19 n'intambara yo muri Ukraine igatuma ubutunzi bw'isi buhungabana. N'ifumbire ya fomi rero yaduze ibeyi abantu benshi nuko mutabizi. Nagomba uno munsi ndabibereke muje kurabuka tuyadutike. Dufatiye nk'ikumwavu wa fomi bita imbura. Umufuko kera muri fomi wahorugurwa ibihumbi 42,395. Mugabo ubugurwa ibihumbi 84,953. Ariko umwene gihugu aracariha bya bihumbi 29 nyene kuri wa mugambi wa leta wo gushigikira bene gihugu mu bijanye n'uburimyi. Nukuvuga rero leta yacu, leta nkozi, leta mvyeyi ku mufuko wose wayimbura tuguze ikitwongere yemera kwikorera umuzigo tukariha 29 mugabo nayo ikaciriha ibihumbi 55,953. Tuje ku mwavu wa totahaza. Kera totahaza yagugwa muri fomi ibihumbi 38,500 umuntu akacari ibihumbi 26. Ariko ubu uwo mwavu muri fomi ugugwa ibihumbi 198. Nukuvuga twebwe turi hamwe no mu 26 leta ikaca yemera ikikorera muzigo hakumwene gihugu ari wavunika hafume havunika leta mvyeyi ikaca yemera ikatwongerereza ibihumbi 74,948. 74. Tuje ku mwavu bitabagara kera wagugwa ibihumbi 38 mugabo ugugwa ibihumbi 79,840. Leta iturihira ibihumbi 53 natwe tukariha 26. Murumva mu ndimo zacu leta mvyeyi niyo idutere mutahe munini ya cyane tukaca twiyimbura tugatahana iwacu. Ibi byose rero tubikesha umuvyeyi wacu nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu Burundi General Major Evariste Ndayishimiye. Kirya gihe yavuze ati
nzokora ibishoboka byose umwene gihugu mutoya agirente amererwe neza. Ibyo yasezeranye rero murumva ko ari karabishitse. Nico cyatumye rero abanyarutano no musi tuza tuti yeni cyubahiro umuvyeyi wacu turakenguruka ku bikorwa byinshi byiza watwemereye no buri kuraturangurira. Ni byinshi rero birata muri komine ya Giharo bati watwemereye muvyeyi wacu inka none warazituzaniye abanyagiharo barayagayaga cyane gose. Anywa amata muri komine ya Giharo hariko hubakwa ibigega vy'amata ico bita centre de collecte de lait. Imwe iri muri zone Muzye iyindi iri muri zone Butezi. Uwo mata rero aregeranizwa aho hantu bacuruza amata ameze neza cyane. Bukemba ati watwemereye imbutiro baniyo y'umuceri abashimwa baramaze kuza ngaha. Bariko barafasha umuceri bariko barawutera ngira mubona kuri pancarte. Ibusongati ndibukumengo hari tariki 12 sinzi ko ari ukwezi kwa gatanu kwa kane aho nyene icubahiro yaza abanyamusongati bati turabuza amazi ku bitaro. Yavuze ati ukwezi kumwe amazi azoba yaje. Mwabonye ko bavyanditse hajya. Amazi rero nyene icubahiro yabemereye musongati yaramaze gushika n'ukwezi kutarashikayo. Muri komine Mpinga Kayove bati nyene icubahiro watwemereye ibitaro vya komine bimwe bita les hôpitaux communaux ati none twarabironse ibitaro vyo mu Ngara ni hôpital communal Ngara barayironse mwabonye ko bayicafye hajya. Niteka rero ku gihugu cacu kuronka umuvyeyi nk'uwo. Ndanakengurukiye n'abaririmbyi bahejeje kuririmba bati yatanguye ari umuvyeyi w'umugambwe wacu Cndd-Fdd w'Abagumyabanga ati naho ni se barundi. Byateza kugenda uko numuhizi mwiterambere. Nagomba rero banyarutana ndabakengurukire ko namasidukanye niyo nkagira ngo tuze vy'ukuri gukenguruka. Mu gihe cyose rero umuntu yama agiriwe neza nuko yibuka gukenguruka niko ijambo ry'Imana ribivuga. Twebwe rero turonse umuvyeyi atugirira neza ntitwari kureka kumukengurukira. Nawe nyene rahari avyumve ko tumushimira hanyuma kandi ngo ukengurutse ngo abayongeje nibindi azabitwongere Imana imukomeze gusa. Muntu mbere kugira ngo tumushigikize ibikorwa nk'umuvyeyi dukunda mu Rutana dukora ibikorwa byinshi cyane aho twafashe ya mbere mu gushigikira ibijanye n'indero kuko murazi mu gifaransa bavuga ngo l'éducation c'est le pilier du développement sivyo none. Twebwe rero twafashe ya mbere mu gushigikira ibijanye n'indero aho ku mwaka uheze twatanze intebe 1,134 zija gufasha abana kugira ngo bicare neza kuko ico giharimwe ingorane. Uno mwaka rero naho muntu mbere kugira ngo tumushigikize ibikorwa nyene twararavye hirya no hino dusanga mu mashure afise uburaro harimo ikibazo c'imatera. Tuca rero Abagumyabanga tuja hamwe umwe wese arasorongora kafise aregereza hanyuma turashaka kuronka imatera 265. Izi matera rero 265 nizaterewe n'Abagumyabanga b'intara yacu ya Rutana. Aha nta mwene gihugu muto muto twagoye. Twaravye baba n'Imana yahezagiye hanyuma n'abadandaza nabo nyene bakenguruka bati ubu turadandaza birashoboka kubera Cndd-Fdd yazanye amahoro mu gihugu kandi ikabishigikiye iterambere ikadufata mu mugongo abadandaza. Ngira mwabonye ko n'abasoza bamye bakenguruka cyane nabo nyene ntibatanze mu gikenguruka ati turakengurukiye nyine cyubahiro umukuru w'igihugu we yaretse ibifungurwa ngo byinjire ati ubu natwe abasoza tuca tubatorera koyokwe. Mwabonye sinzi ko mwabonye ngira murabona buriya bwato hariya wowe kwibaza ngo ni Bujumbura kwitanganyika mugahajya ni kumuragarazi hariya haya ni kumuragarazi ikambaranga ishayinjira ibigori bikinjira n'ibindi bikinjira bakaca baronka rero ayo gusoza kurya abandi nabo batondesha amabisi nabo amabisi yabo najya. Murumva rero sitwe dukenguruka gusa nasangwe murabona yakengurutse miliyoni 10 n'ibindi. None rero barakenguruka bati ko tw'Imana yaduteye iteka tukaronka umugambwe upanze neza uduha amahoro reka natwe tugushigikire. Naho rero baciye
bitanga turashobora kwegeranya rero imiliyoni 29 n'ibihumbi 150 byashoboye kugura izo matera 29 millions 150 mille. Izi matera rero twazitanze uku gukurikira. Hariho nkuko nyeniteka umunyamabanga ntunganyabisata, nkuko nyeniteka umunyamabanga mukuru w'umugambi wa Cndd-Fdd Reveriyano Ndikuriyo yama yabiduhimirije yuko twitaho abatishoboye nabo bakiyumva ko abene gihugu canke ko abagumyabanga mu bandi. Twatanguriye kwitaho abatishoboye Centre des handicapés abagendana ubumuga yo mu Gakwende, aho twayihaye imatera 30. Nta tumatera bari bafise, bari bateye isoni cyane. Hanyuma turakubita hariya muri commune Mpinga Kayove aho lycée technique Espoir do Kayero twayihaye imatera 100. Nabo nyene bari mu bukene bw'imatera budasanzwe. Na cyane cyane ko ari gisata kindi gishasha nyakuba mushikiranganje yadushiriyeyo kijanye n'ubutare n'agataka. Ubijyani kere rero izohora yimbwa n'abantu twebwe twiforomiye ngaho iwacu mu Rutana. Abanyarutana rero twikomera amaje ko twicaye bwahiye. Lycée Rutana nayo rero iri ngaha kuri centre tukaba twayihaye imatera 135 zose hamwe rero zica zikwira imatera amajana 235. Nagomba mfate kano kanya rero nkengurukire abagumyabanga mwese mwitanze kugira ngo igikorwa gishoboke. Ni igikorwa citeka, yeshiteka intara yacu, yeshiteka igihugu cacu, yeshiteka umugambi wa Cndd-Fdd. Mubandanye rero n'uwo mutima wo kwitaho abandi, wo kwitaho ivy'igihugu. Biragaragara by'ukuri abanyarutana turi mu bantu bakunda igihugu cacu. Sivyo gusa rero nyeniteka umunyamabanga mukuru w'umugambi Cndd-Fdd yaduhimirije ati gerageza abadafise uburaro mu baronse uburaro mu fyatura amatafari muci hanyuma mu bubakira uburaro. Ntituzosange mu kibano hari umuntu akivzahana akikumusaya. None rero mu butanzwe amatugendera ku muco w'indongozi zacu bavuga rimwe tukumva 10 tumaze kubaka inzu za ntoko zitari nke. Ejo nyene duheje gutanga imatera twaciye dushikiriza inzu 23 z'abantu nikora zubatswe n'abagumyabanga muri commune ya Mpinga Kayove. Niteka rero aya ni makomine ari nyuma n'ikindi gihe mwubahwa munyamabanga ntunganyabisata turi mu kubahamagara kugira ngo n'izindi komine mudushigikire mudufashe kuzibashikiririza kuko twebwe turi ku kivi na cyane ko n'amahoro n'umutekano bisasagaye ngaha mu Rutana. Birasasagaye nakanye muje kumara ngaha muje kugubwa neza.